Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне хӳтӗлесе Украинӑри ҫар операцийӗнче пуҫ хунӑ Олег Федотов ячӗпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче волейбол турнирӗ иртрӗ. Юманай шкулӗнче вӗреннӗ ентешӗн ятне ял халӑхӗ асрах тытать. Тӗплӗнрех Леонид Петров каласа кӑтартать. Олег Федотов Юманай шкулне 2010-мӗш ҫулта вӗренсе пӗтернӗ. Алла аттестат илсен тӗп хулара, унтан Ҫӗмӗрлери техникумра пӗлӳ илнӗ. 2012-мӗш ҫулта салтака кайма ят тухнӑ. Ҫар ӗҫӗ килӗшнӗрен вӑл Унтах юлма шут тытнӑ, килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ятарлӑ операци пуҫлансан Олег Федотов хӗсметре тӑнӑ десантниксен подразделенине те Донецк тата Луганск республикисенчи мирлӗ халӑха националистсенчен хӳтӗлеме тӗллев лартаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче Донецк тӑрӑхӗнчи Васильевка ялӗ ҫывӑхӗнче вӗсем пӗр ҫапӑҫӑва кӗреҫҫӗ. Хирӗҫ тӑракан салтаксен вут-ҫулӑмӗ айне лекеҫҫӗ. Олег Федотов националистсен пулеметне гранатометран персе юрӑхсӑра кӑларать, юлташӗсене ҫӑлӑнма пулӑшать. Анчах та ку ҫапӑҫу уншӑн юлашки пулать. Олег питӗ спорта юрататчӗ, уйрӑмах футбол, волейбол выляма, йӗлтӗрпе питӗ хытӑ чупатчӗ. Ҫавна кура уна халалласа ҫавнашкалах ҫак спорт вӑййине кашни ҫул валли йӗркелесе хӑварас тесе йышӑнтӑмӑр. Ҫак вӑййа йӗркелеме пире унӑн пӗрле вӗреннӗ тус-юлташӗсем пулӑшрӗҫ, тӑванӗсем. Пухӑннисем салтака асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Тухса калаҫакансен йышӗнче ятарлӑ операцие хутшӑннӑ ҫар ҫыннисем те пулчӗҫ. Сергей Голицын, сӑмахран, Атӑл батальонта ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакан салтаксен саламӗсене вӗренекенсем патне ҫитерчӗ. Питӗ вӑйлӑ ҫын пулнӑ. Хӑйӗн решенине вӑл осознанно йышӑннӑ вӑл, кайнӑ ятарлӑ ҫав спецоперацине ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑт действительности пирӗн йывӑр вӑхӑт. Пирӗн пурте пӗрле пулмалла, кӑтартмалла ачасене, что пур пирӗн вӑйлӑ ачасем, пирӗн чӑваш ачисем кӗрешеҫҫӗ лера пӗтӗм Российӑшӑн, пирӗн халӑхшӑн. Астӑвӑм турнирӗнчен волонтерсем те аякра тӑрса юлман. Паянхи кун пирӗн салтаксем хӑйсен ҫар тивӗҫне ҫанта окопсенче пӗрремӗш лининче те эпир ӗҫне тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене кунта хавхалантарса тӑрса, эпир хамӑр вӗсемшӗн ҫунса тӑнине туйччӑр тесе пӗтӗм ӗҫӗсене кунта тӑватпӑр. Эпир вӗсемпе пӗрле, юнашар, яланах. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе Олег Федотов ефрейтора вилнӗ хыҫҫӑн Паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Патшалӑх наградине кӑҫал утӑ уйӑхӗнче десантникӑн мӑшӑрне панӑ. Салтак ячӗ ӗмӗрлӗхех асра юлтӑр тесе шкулта Герой парттине тата астӑвӑм хӑмине уҫнӑ. Шкул ачисемпе вӗрентекенсем тата ял-йыш Олег Федотов ячӗпе кашни ҫулах волейбол турнирӗ йӗркелес кӑмӑллӑ. Хальхинче ӑмӑрту муниципалитет шайӗнче пӗрремӗш хут иртрӗ пулин те унта сакӑр команда хутшӑнчӗ. Паттӑрлӑх орденӗн кавалерӗн астӑвӑм кубокӗшӗн Юманай, Якӑртушкӑнь, Хутар, Ҫӗмӗрле, Тӑванкас, Улхаш шкулӗсен вӗренекенӗсем тупӑшрӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсен ушкӑнӗсен пӗтӗмӗшле кӑтартӑвӗсем тӑрӑх кубок Олег Федотовӑн тӑван шкулӗнчех юлчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Иван Павлов.